mei ai ʻa e kau ʻo e tonga kotoa pē ʻEiki, malama ko ia ha kiʻi afi. Talitali lelei kimoutolu ʻe Tonga kotoa pē ki heʻetau polokalama ko ia Ha Kiʻi Afi Pē, pea ko e konga tolu eni. Hā e meʻa ko ē naʻe fai he ʻaho ni? Ko e meʻa naʻe fai he ʻaho ni ko ʻeku femoʻuekina pē ʻi he fai e teuteu e meʻatokoni ki he Kilisimasi ʻa ʻUhu, ki he ko e Christmas Eve, fānau mo e fanga mokopuna pea mo e fakamāʻopoʻopo pē ʻapi ni ʻa Maʻananga ke maʻa, ko e headquarter Loʻau mei mui pea mo e studio mo e laipeli pea mo, ko e meʻa lahi pē ia naʻe fai ʻe Luseane. Mālō, ʻoku ou sio naʻa ke fai hoʻo kosi musie heni ʻanenai. Ke lava lelei pē meʻa ko ia. ʻIo, ko e hā ko e meʻa, whippersnapper? ʻIo. ʻIo. ʻOku lava pē mo e mīsini kosi ka ko e whippersnapper pē ko hono kiʻi fakaleleiʻi holo. Sai ʻaupito pē Siu he ʻoku ou kiʻi tokanga mai ki hoʻo whippersnapper ʻanenai. Naʻe faifai ʻoku ke kosi ʻe koe ho sea, pe ko Vaʻe ho sea. ʻIo, pe ko hoku vaʻe, ko ʻeku puke pē ko e whippersnapper ʻoku puke pē. ʻIo. ʻA ia ʻo ʻalu pehē, ē? Pea ko ʻene mafuli mei ai ki hē, ʻo ʻalu pehē. ʻIo. Pea ko ʻene whippersnapper ko ē ʻi muʻa, pea ko e puke nima taha pē ʻo pehē holo ʻi muʻa. Naʻa ku kiʻi fakatokangaʻi e meʻa, naʻa ke keli ʻe koe kelekele ho whippersnapper ʻanenai kae tuku e vao. ʻIo, ko e faʻa hoko pē pea ʻoku ou tokanga pē naʻe faifai foki ʻoku fusiʻi au pe te u tō hano mālohi e whippersnapper ʻo fihia ha meʻa ko ē. Ka ʻoku sai pē, fefeka pē ke u lava pē ʻo taʻofi pē ke ʻoua te u tō mei he sea. ʻIo, naʻe siʻi tokanga mai hota kaungāʻapi, ʻa e fefine Siaina ke ui mai kia au ke u haʻu kia koe he ʻoku. ʻIo. Naʻe kiʻi worry te ne sio mai ki hoʻo fai holo he whippersnapper. Mālō pē Siu kuo lava hoʻo kiʻi ngāue ko ia. Ko e hā hoʻo kuki naʻe fai? ʻIo, pea maʻa mo e ngoue mo e kāteni. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e ngoue. Ko e ngoue, ko e ke mou lava ʻe kāinga ʻo meʻa mai ki he ngoue ʻa Siosiua ʻanenai, ka ʻoku maʻa lelei ʻene ngoue. Ko e fuʻu moli ʻeku fua Christmas balls, ē? Ko e fuʻu moli kapau te mou meʻa mai. ʻOku ʻikai ke lava e kakai ʻo sio mai ko e fuʻu moli ʻa Siua he ua, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano fua ka ko e Christmas balls eni naʻe siʻi tau ai he fanga mokopuna ke ngali ʻoku ʻi ai e fua ē. Pea ko e foʻi pulu ʻatā, Christmas foʻi pulu ʻatā ʻapi ni he ʻoku hanga mo e kau leka ʻo teuteuʻi, ē? ʻIo, mālō. Ka ko e meʻatokoni Luseane, ʻe lava pē kiʻi teuteu ē, ko e nau, ē? ʻIo, ko e meʻatokoni, ko e lava pē hono tokoni pē kia Luseane, ko e teuteu ʻe ʻai e kiʻi pavalova, ē? Pea ko au pē naʻa ku tā e, hā ko e ʻū meʻa naʻe tā. Kilimi? ʻOku ʻikai ke u manatuʻi au pe ko e hā e meʻa naʻe tā, Sio. ʻIo, ʻio. Ē? Egg white. Egg white, ē? ʻA ia ko e meringue. Meringue, mo e hā fua ko e fatongia ē ko ē ki hono teuteu e pavalova, mo e vali e kapakeke, mo e meʻa ko e. ʻIo, mahuʻinga ʻaupito hoʻo tokoni Siua. ʻIo, mo e tokoni. ʻOku ʻikai ke ʻilo, ʻoku ʻikai ke meʻa ia ʻe houʻeiki ko e hā ko e tokoni. ʻIo. ʻOku ke useful, ē? ʻOku ʻikai ke useless. ʻIo, ʻoku hangē ko ʻetau lea Tonga ʻoku valaisia ʻa Laikolonga. ʻOku ou ʻi tuʻa, ʻoku ou ʻi fale, ē, ʻoku ou ʻi fanga, ʻoku ou ʻi ʻuta. Ē? ʻIo, kiʻi taʻemaau he taimi ʻe niʻihi ka ʻoku ke. ʻIo, ē? Feinga maʻu pē ke. Lava pē mo e fai e kiʻi hakaʻufi. Kau. Lava pē foki mo e tele e kiʻi hakaʻufi ki ʻapongipongi, ko e kiʻi foʻi ʻufi mahalo lahi pē, ē? Foʻi ʻufi lahi, ko e siʻi ʻomai ʻe Lātūkefu mo Luisa, ko ʻena siʻi ʻofa mai. Talu ʻena ʻomai māhina ʻe ua mahalo pe tolu e foʻi ʻufi, mo e siʻi tuku lelei pē ke ʻaisi ki he ʻaho ʻaloʻi e tamasiʻi ʻo e Pilinisi ʻo e Langi, ē? Mālō. Pea loloʻi foki Luseane ʻoku aʻu ke tau fua lelei, kuo ʻosi maau. Ua nō kapau naʻa ke lava vau e niu. ʻIo, ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu foki ʻi muli ni, ʻoku haʻu pē ʻa e coconut cream, ē? Ka kuo ʻosi maau ʻa e ʻufi, mahalo ka toki ʻai ha kiʻi haka manioke ʻaʻau, mei he manioke ʻa ʻEliesa Fifita, ʻa ʻEliesa Lātū, ʻisa, ē? ʻIo. Ke ʻai ha foʻi manioke fakalahi ʻaki e foʻi ʻufi ki heʻetau Christmas Eve, ē? Mālō. Mālō e ʻai e kiʻi haka. Mālō Lātūkefu. ʻOku ʻi ai ha meʻa ke kai hake ʻetau kiʻi haka, Siua? ʻIo, ko e mahalo ko e kiʻi meʻi puaka ʻoku ʻai ke taʻo ʻapongipongi, pea mo e meʻakai tahi, ē? Pea ʻoku fakatauange pē Luseane ʻe aʻu mai e meʻakai tahi ʻo taimi totonu mai ki heʻetau kai. Nau ʻosi kole pē ke nau tiliva mai he tahataha. Kole pē foki ke nau tiliva mai, ʻa ia ko e meʻakai tahi, ko e prawns pē, ko e hā ko ā e fua ko ā e meʻa ʻoku ʻomai, Luseane. ʻOku ʻi ai e ngaahi ʻota, Siua. ʻIo, tuku kehe ʻa e ʻū meʻakai tahi ka ko e kiʻi ʻota. Ko e ʻai ke ngaahi, ko e ngaahi ʻota foki teʻeki ai ke lava ha taha ʻo lakasi e ngaahi ʻota he mai ʻi Tonga. Pea te u kiʻi, ē, ko e ngaahi ʻota ko ē ʻi Tonga, ko feʻauhi ai mo e kalasi hangē ko Teisa, ko hai fua e kau kuki ko ē ʻi Tonga ko ē ʻi Maʻananga. Pea ʻoku ou feʻauhi au mo e kau ngaahi ʻota ʻi Tonga, aʻu ki he kau kuki ko ē ʻa Lopina Nakao ko ē he Escape. Ē, he Cafe Escape. Tō atu. Teʻeki ai pē ke laka ha taha ia ʻi heʻeku ngaahi ʻota. Pea ʻoku ou talaange kia Lopina. Siua, ʻoku tonu foki ke tala mai he kakai ʻoku nau ifo ia, ʻoku ʻikai ko koe pē ʻoku ke tala. ʻIkai, ko ʻeku ifo pē ko ē ʻaʻaku ko Neifo ia e tokotaha kotoa. ʻIo. He ʻoku ou talamai Lopina, hangē ʻoku kai e ʻota ko eni ʻa Escape Cafe pe fēfē, fakafehoanaki mo hoʻo ʻota. Ko ʻeku ʻalu atu ʻo kai, ʻoku ou talaange kia Lopina, ʻoku fiemaʻu pē ke toe kiʻi fakaleleiʻi e meʻa ko ē, mo e, mo e. Talamai Lopina, ka te u ʻilo fēfē hoʻo ʻota ʻoku sai ange. ʻAlu ange ki ʻapi kau hanga ʻo ngaohi mai ha ʻota kiate koe. Naʻa ku ngaohi mai pea naʻe fakamoʻoniʻi ʻe Lopina, ko e tuʻi au, ko e taki au e ngaahi ʻota. ʻA ia ko ʻa hengihengi, ko ʻeku ʻā pē ʻo ʻalu ki he falekoloa, ʻomai ʻeku ʻū meʻa ko ē ke ngaohi ʻaki ʻeku ʻota. ʻA ia ko e mai pē ia, ko u haʻu leva ʻo ngaohi ʻeku ʻota, pea ko e meʻa ko ē ʻoku ngaohi ʻaki ʻeku ʻota, ko e temata. Ē? ʻOku ou ʻalu ʻo fili mai ʻeku Rome tomato. Siua, everyone uses tomato. Ko e ʻuhinga sa mai mo e, Ko e meʻa ʻoku kehe ai hoʻo ʻota. Mo e onioni lōloa. Ē? People use that too. Pea mo e coconut cream. People use that too. Mai e kiʻi meʻi lime, lēmani, ē? ʻOku ngāue kātoa ʻaki ʻe he kakai e ngaahi meʻa ko ena, Siua. ʻIo, ka ko e kehekehe, ko e anga ko ē hono ngaohi. Okay. Ē, he ko, ʻosi ko ē ʻoku hanga ko ē ʻo hifi, ko e hā e ika ʻe ngaohi ʻaki e ʻota? Maybe either snapper or swordfish. Snapper pe ko e swordfish, ē? ʻA ia ko Meʻa pē ko ē ʻe maʻu mai ko ē he ʻA ia ko e hifi pē ʻota ʻo maau. Taimi ko ē ʻoku ou hifi ai ʻo tuku atu, ʻoku ou ʻosi teuteu e kiʻi foʻi tisi. Ko ʻene ʻalu atu ko ē ʻota ki ai, ē? ʻOku ʻosi ʻi ai mai ʻa e coconut cream, mo e meʻi lime, pe ko e meʻi lemon. You don't put the lemon first? Ē? ʻO kātaki, kātaki. ʻAlu atu, ʻikai ko ʻeku lau ko e coconut cream mo e lime ʻoku na ʻi ai. Ē? Ko e kehe, ko e taste, ko e You're supposed to put ʻIkai ko e ke marinate first. ʻE au ia e meʻa. ʻOku ou ʻi ai kātaki. ʻAlu e lemani pe ko e lime. Kāinga ko eni kuo confuse ʻe Siana ʻene ngaahi ʻota. ʻIkai ko ʻeku toe confuse ʻaku, Luseane, ko e kaunoa mai fakatuʻutuʻu ʻa e recipe ʻeku ʻota, ē? Pea ko ʻene ʻalu atu ko ē coconut cream, ka ko e anga ko ē, ʻeku hanga ko ē founga ʻeku heuʻi ko ē ʻota. Ē? Ko ʻeku heuʻi ko ē ʻota pea mo e hā ko ē meʻa, mo e lime, ē? He ʻoku ʻi ai e faʻahinga heu ʻo e ika. Ko ʻete heuʻi ko ē ʻo ʻalu hake hifo ia. Kapau ko e ke te ʻilo hono heuʻi e snapper, pe ko e hā ko ē e ika. Swordfish. Swordfish. He ko e faʻahinga heu loloto mo e heu mamaha, ʻaki e lime. ʻAlu atu leva e onioni, e spring onion, pea mo e coconut cream. Toe kehe hono heuʻi ia ko ia. Hangē ko e lau ʻa e pālangi, The proof is in the pudding. Tau toki sio pē heʻetau kai ʻapongipongi. Ko hono toe heuʻi ko ē ʻo e kilimi ia mo e onioni ʻoku toe kehe ʻa e anga hono vilo he sēpuni. Ke maʻu e foʻi ifo ko ē ʻoku makehe ai e kāinga, tā ko e difference pē ʻene meʻa ko e heu. Oh my goodness. ʻA ia ko e kiʻi fakapulipuli ia ka, ʻe lau mai e kakai ki hoʻo ʻai recipe ko eni. Kapau te mou fiemaʻu ke mou maʻu e kalasi heu ko ia. ʻIloʻi ko ē ʻa Sio ko e te lahi ko ē ʻete talanoa ʻi ha meʻa, you know. Ko ʻene ʻosi ko ia, kiʻi monoʻi ki he ʻaisi, ē? ʻO kiʻi tuku ai, meimei miniti ʻe 5 ki he 10. Toe toʻo mai ki tuʻa. ʻO toe kiʻi heu, kalasi heu ia ʻe taha, ē? Pea ko ʻene heuʻi ko ia, ko ʻene ʻalu atu ko ia. Hangē haʻo ʻai supo ʻau hoʻo heu, talanoa heu meʻa. He ko e ika foki ia, kapau ʻikai ke te ʻilo hono heuʻi ko ē ika hono ngaahi ʻota. Te te hanga kita, hangē ko eni. Ka te taʻeʻilo hono heuʻi, te te heuʻi kita palapala. Ē? ʻA ia ʻoku fiemaʻu. Ko ʻete heuʻi ko ē Luseane ʻikai kei haʻu ia. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia naʻe hoko. Ke pehē naʻe palapala pe naʻe, ē? Ko e haʻu ko ē ʻete hanga ʻiloʻi ko ē ʻa e, ko e founga heu eni meimei fā ʻeku heu ko ē ika ʻo maʻu ai foʻi ifo. Kiʻi lōloa hoʻo talanoa ʻi hoʻo ngaahi ʻota. Maʻu ai foʻi ifo ʻoku taha ʻo. Mālō. Mālō ko e tuke, ko e te aha, ko e hā ko ē, te aha meʻakai kia au, ko e salata pē mo e meʻa tānaki mai ʻū meʻa ko ia. Ko e talo, ko e kulu, ʻoku teʻeki ke feʻunga ia, kapau naʻe ʻosi lalahi. Kei pēpē hoʻo lū. Kei pēpē lū, ko ia ʻi mui male toki. ʻOfa pē, ʻikai ke haʻu e winter, tāmate ʻoku teʻeki ke tau kai ʻa e laʻi lū. Mei hoʻo ngoue lū. Naʻe tonu ke u kole au kia Lipou ke ʻomai ha laʻi lū. Ko e meʻa ē tā male toki vakai kavana ke Ko e lū ʻa e kakai Siua kuo ʻosi lalahi. ʻIo, ko e meʻa foki e lū ko eni naʻe toki tō ia. It's been there for months. ʻIo, ka ko e meʻa foki naʻe kiʻi momoko mai ke ne pelani ki haʻu pē ʻo aʻu mai. Kei moʻui pē lū ia ʻa e kakai Siua. ʻIo. ʻOku ou sio au ke ke ʻalu ʻo ʻai haʻo kiʻi ako. He mahalo pau ke fekau ke haʻu ha taha ia ʻo sio ke ngoue lū, ngoue, sorry, talo. ʻA e talo, ʻio, ko e, ʻoku kamata tupu hake pē, ē? Slowly. Kamata ke, kapau naʻe faingamālie ke huluʻi mai. Ka ʻoku ʻikai ke u fiemaʻu ke hulu, ke vakai mai ki he kakai ka ʻoua leva kuo lalahi hake. Ē? He ko e fakaʻamu ke ʻalu e lū ʻo māʻolunga ʻiate au. Pea toki hulu leva ke, he ko e lū ko eni ko ʻeku hanga ko ē ʻo I wouldn't show it. I wouldn't show the lū either, Siua. Hangē ko e lū ko ē ʻi Vaituʻu. ʻAlu atu kita ia ʻo hū ʻi lalo. He ʻoku hangē lū ia ko e ha kape. Ē? Pea ko e lū ko ia ko e faʻahinga lū faka-Vaituʻu pea lalahi ange hoʻomou lū ʻamoutolu he toe lū. ʻA e talo, ʻa e ʻisa, ʻa e talo. Ko e talo ʻi Vaituʻu, māʻolunga ia he kape. Pea ko e anga ko ē ʻeku, te ala Pea ʻoku ou hanga ʻo ʻai pehē ʻeku talo ke tatau mo e talo Vaituʻu. ʻA ia ko e talo Vaituʻu ē. Māʻolunga ange ia he kape. ʻAlu ke kape ia ngata, pea toe ʻalu e talo ia. Mahalo kei puke hoʻo talo ʻau he flu ʻoku ʻikai ke tupu ai. Pea ko e talo ko eni ko e taimi ko ē te u faitaaʻi atu te mou sio mai. ʻOku ou fakamalumalu au he talo. Ē? He ko e talo Vaituʻu. ʻA ia naʻa lele mai kau Kenipela fakasio hoʻo talo. Ko e talo kataʻi hoʻo talo. Ko e talo foki naʻe ʻomai mei Vaituʻu e mataʻi talo. Ē? Did it? Who said? Siʻi fakaʻilo mai. ʻOi, ʻoe. Naʻe ʻita e tama naʻe mai mataʻi talo. Ko ʻIsileli tu, ko ʻIsileli, ko ʻIsileli Tuita. ʻOmai e, ko e talo ē ʻa ʻIsi kuo ʻosi lalahi ʻaupito ia. ʻA ia ko e ʻalu eni ke fakaʻosi Siua, toe ʻi ai haʻo ʻe, ʻo te ko e talanoa ki he talo he kiʻi. ʻIo, ʻoku ou fakamālō atu pē ko e toenga pē ngoue ko e meʻa pē ke u fakahoko atu ko e siale. Ko e hū mai ko ē ki ʻapi ni, ʻoku ʻi ai e kiʻi fanga siale ʻa e Luseane naʻe na matō, pea ʻoku kamatamata. I planted it. Ē? Naʻe ʻikai ke ke kau he tō. Pea ʻoku kamata ke ʻAi ke totonu hoʻo talanoa he ko e Kilisimasi eni. Ka ko e fuʻu siale ʻoku fā, mahalo pe tolu, pea ʻoku ou ʻalu atu ko ē ʻo fuʻifuʻi, ko au pē foki ʻoku ou fuʻifuʻi holo e ngoue ʻi ʻapi ni mo ʻeku talo, pea ʻoku ou ʻalu atu ʻo kamata ke moto hake. Siana talanoa ngāue moʻoni ko ē. Moto hake ʻa e siale, ʻa e kiʻi fanga siale siʻisiʻi ko eni. Mahalo kuo taimi ke ʻosi hoʻo kiʻi afi. ʻIo, ʻoku fakamālō atu kiate kimoutolu hoʻomou meʻa mai, ko ʻetau ʻapi eni ko Maʻananga, ʻoku mau fakahohaʻa atu mei ai, ka ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mou mamata mo meʻa mai ki he ha kiʻi afi pē ko e konga eni hono tolu. Ko e kiʻi afi eni hono tolu. Pea ʻofa ke mou maʻu haʻatau fou monūʻia neongo ʻosi fai atu ʻemau polokalama ʻanenai Kilisimasi, ka ko e kiʻi polokalama makehe foki eni ia ha kiʻi afi pē. Pea mou meʻa mai ko e, mamata mai ko e fanga kiʻi afi eni, kau vilo mai eni mei he fefie ʻo Teʻelango, pea ko e mai kiʻi maama kasa, ko e kiʻi maama kasa ʻaku mo e kiʻi mokopuna, ka ʻoku ʻikai ke ʻi heni, ʻoku ou hanga ʻo kaihaʻasi mai ʻene kiʻi maama, Mālō. ʻA ia ʻoku tau kiʻi fanga kiʻi afi pē heni, ko e Mālō e meʻa mai. Afi fefie. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, pea ke tau moʻui fiefia. Ko e toe kiʻi afi hono hoko just a New Year. ʻIo, toki ʻalu atu ha kiʻi afi pē konga fā ia, konga fā ia e kiʻi afi. Ka ko ʻetau kiʻi afi ko eni ʻe tuku atu ia ʻapongipongi. ʻAlu atu ia heʻetau peesi. Mālō. Mālō ʻaupito.